Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Paulo atapemphera ndi anthu aja, adagwada pansi, adakumbatirana, adapsompsonana, adapemphera ndi kutsanzikana nawo, ndipo anthu aja adamperekeza, ena akulira misozi. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachitatu pa 15 May chaka cha 2024. Ndi Lachitatu la mulungu wa 7 wa Pasaka, ndipo tikuona tsopano Paulo akutsanzika ku Efeso, wakumana nanso, koma pakuchitika zinthu zina zomvetsa chisoni. Yet muli maphunziro ambiri amene inu ndi ine tikuyenera tiphunzire. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu wa 20, ndime ya 28 kulekeza 38. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Angela Matrauza a St Pius Choir kuchokera ku St Pius 10 Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo namba 68. Imbirani Mulungu nyimbo, inu mafumu. Imbirani nyimbo, inu mafumu a dziko lonse lapansi. Ndi udindo wathu kubukitsa dzina lake pakuimba nyimbo, nyimbo zake zabwino zotamanda ulemerero wa Chauta. Mawu athu a muthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu wa 17, ndime 11 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeninso to abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Pa zonse ndakuonetsani kuti pakugwira ntchito kolimba motere tiyenera kuthandiza ofowoka. Mawu a m'buku la Ntchito za Apostoli. Pa nthawi yomweyo Paulo adawawuza akulu a mpingo ku Efeso: Mzimu Woyera adakuyitanani kuti muziyang'anira mpingo wonse. Tsono mudzisamale nokha, ndipo musamalenso mpingowo. Wetani nkhosa za mpingo wa Ambuye, umene iwo adawuwombola ndi magazi awoawo. Ndikudziwa kuti ndikadzachoka ine, padzalowa mimbulu yoopsa pakati panu, imene sidzalekerera nkhosazo. Ngakhale pakati pa inu nomwe padzauka ena olankhula zonama, nkumakopa ophunzira kuti awatsate. Ndiye inu khalani maso. Kumbukirani kuti pa zaka 3, usana ndi usiku, sindidaleke kulangiza aliyense mwa inu ndi misozi. Choncho tsopano ndikukuyikani m'manja mwa Mulungu. Mawu ake oonetsa kukoma mtima kwake akusungeni bwino. Mawuwo ali ndi mphamvu zakukulitsa mpingo ndi kukupatsani madalitso onse aja amene Mulungu akusungira anthu ake. Sindidasiyirire ndalama kapena zovala za munthu aliyense ayi. Inu nomwe mukudziwa kuti manja angawa adagwira ntchito kuti ndipeze zimene ine ndi anzanga tinkasowa. Pa zonse ndakuonetsani kuti pakugwira ntchito kolimba motere tiyenera kuthandiza ofowoka. Kumbukirani mawu aja a Ambuye Yesu akuti, kupatsa kumadalitsa munthu koposa kulandira. Paulo atanena zimenezi, adagwada pansi napemphera nawo pamodzi ena onse aja. Onsewo adalira kwambiri. Adamkumbatira Pauloyo namupsompsona polawirana naye. Makamaka adachita chisoni chifukwa cha mawu ake aja onena kuti iwo sadzaonanso nkhope yake. Pambuyo pake adamperekeza ku chombo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Imbirani Mulungu nyimbo, inu maufumu a padziko lapansi. Sungani mphamvu zanu inu Mulungu, onetsani mphamvu zanu inu Mulungu, amene mumachitira zamphamvu chifukwa cha nyumba yanu ya ku Yerusalemu. Mafumu amabwera ndi mphatso kwa inu. Imbirani Mulungu nyimbo, inu maufumu a padziko lapansi. Imbirani Mulungu nyimbo, inu maufumu a padziko lapansi. Imbani nyimbo zotamanda Ambuye, Chauta amene amayenda mu mlengalenga, mlengalenga wakale. Imvani liwu lake, liwu lake la mphamvu zedi. Imbirani Mulungu nyimbo, inu maufumu a padziko lapansi. Vomerezani kuti Mulungu ndi wamphamvu, ulamuliro wake uli pa Israeli. Imbirani Mulungu nyimbo, inu maufumu a padziko lapansi. Ambuye akhale nanu. Mawu mu mthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adapemphera ponena kuti, Atate oyera, asungeni iwowa m'dzina lanu limene mudandipatsa, kuti akhale amodzi monga ife. Pamene ndinali nawo pamodzi ndinkawasunga ndi mphamvu za dzina lanu zimene mudandipatsa. Ndidawalondoloza bwino, Ndipo palibe ndi mmodzi yemwe amene adatayika, kupatula yekha uja amene adayenera kutayika, kuti zipherezere zimene malembo adaneneratu. Tsopano ndili kudza kwa inu. Ndikuyankhula zimenezi pamene ndili pansi pano, kuti chimwemwe changa chikhalenso chodzaza mwa iwo. Ndawaphunzitsa mawu anu. Anthu odalira za pansi pano amadana nawo, chifukwa iwo sali anzawo, monga inenso sindili mnzawo. Sindikupempha kuti muwachotse pansi pano ayi, koma kuti muwatchinjirize kwa oyipa uja. Iwowo sali a dziko lapansi, monga inenso sindili wa dziko lapansi. Muziwapatula ndi mawu anu kuti akhale anthu anu. Mawu anuwo ngoona zedi. Monga mudandituma ine pansi pano, inenso ndawatuma pansi pano. Ndipo chifukwa cha iwowa ndikudzipereka kwa inu, kuti iwonso akhale odzipereka moonadi kwa inu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Paulo atanena zimenezi, adagwada pansi napemphera nawo pamodzi. Onsewo adalira kwambiri. Adamkumbatira Pauloyo nampsopsona polawirana naye. Makamaka adachita chisoni chifukwa cha mawu ake aja onena kuti iwo sadzaonanso nkhope yake. Pambuyo pake adamperekeza ku chombo. Mawu amenewa ndomvetsa chisoni, mawu amenewa ndogwira mtima, mawu amenewa ndowawa. Kutsanzikana ndikowawa, kulekana ndikowawa. Akwaya ina adayimba nyimbo potengera mawu amenewa: "Ndizoliritsa, zomvetsa chisoni, pona kuti tikusiyana. Ena mwa ife sitidzaonana, tidzaonana zedi kumwamba. Koma msayiwalire kuimbira Mulungu wamuyaya nyimbo zokoma zosalekeza, pakutero Mulungu adzakondwera. Tidzapemphera kanayi." Kanayiyo tangonjezera. Nkhani ndionena kuti anthu akutsanzikana ndi Paulo, ndipo mutha kuona, ngati mmatha kupanga imagine kuti pali ma emotions otani. Pali Chichewa ichi, pa Chingerezi amanena kuti, "All good things must come to an end." Your parents will not be there for good. Kukongola kwanuko, maonekedwe anuwo, ma looks yo, they will not be there for good forever. Your friends, idzakwana nthawi yoti they will not be there for you. Your money will not be there for you at one point in time, ngati sizidzathanso. Your strength, mphamvu zanu zidzatha, kutchuka kwanu kudzatha. Your name will not be remembered forever. Paulo lero akutionetsa zimenezi. Nchifukwa chake mneneri Yesaya, tikawerenga Yesaya mutu wa 40, amatikumbutsa kuti munthu ali ngati udzu chabe, munthu ali ngati maluwa chabe, lero alipo, mawa palibe. Ndipo thupi langali lidzayamba kuola, kunyasira anthu ena, adzatitulutsa nyumba kwathu, kumanda kokha kwake ndithu. Lero sitidzakhala moyo mpaka forever. Paulo yemweyo amatikumbutsa kuti chikondi ndiye chimene chidzakhalitse, mawu a Mulungu ndi amene adzakhalitse. Mauneneri adzatha, kutchuka kudzatha, kuyankhula zineneri kudzatha. Chikondi, chiyembekezo ndi chikhulupiriro ndi zimene zidzakhalepo, koma pa zonsezo chopambana ndi chikondi. Akorinto kalata yoyamba, chapter cha 13. Chifukwa chani tikukamba izi? Paulotu wakhala nawo anthu aku Efeso, wabwerako maulendo atatu konse. Ulendo woyamba adabwera kudzalalikira, ulendo wachiwiri kudzakhazikitsa mpingo, the third missionary journey. Paulo adakhalako ndithu zaka 3. Adalemba makalata osiyanasiyana akuchokera mu mzinda umenewu. Ndi mzinda umene adaukonda kwambiri, ndi mzinda umene wauphunzitsa zambiri, ndi mzinda umene unali kukhosi kumtima kwake. Koma finally nthawi yakwana yoti Paulo akalalikire mthenga wabwino madera ena. Nthawi yakwana yoti Paulo asiyane nawo. Nthawi yakwana yoti Paulo achoke pakati pawo. Anthu anzeru amanena kuti, "In this life, plan as if you live forever, but live as if you die today." Moyo uno tikamakonzekera zinthu, Tizikhala ngati tidzakhalapobe mpaka mpaka, koma tikamakhala moyo tizikhala ngati timwalira lero, timwalira mawa. Tikuona zinthu ziwiri ndi anthu aku Efeso. Choyamba, ngakhale akumva chisoni, sakunkakamira Paulo, akumulola kuti ayende, akumulola kuti apite, akumulola kuti achoke pakati pawo. They are letting Paul go. Komanso naye Paulo, ngakhale akudziwa kuti mzinda wanawukondetsetsa, akuloleradi kuchoka. Akutiphunzitsa chani? Both ends were satisfied with what had happened. Paul anali wokondwa ndi ntchito imene adagwira kwa anthu aku Efeso. Nchifukwa chake tamva m'mawu oyambaja akuwalangiza choyamba kuti mudzisamale inu eni, chifukwa ine ndikachoka pakati panupa padzabwera mimbulu ina. Mudzisamale inu eni, kenaka musamalenso nsambi wa Ambuye. Wakhutitsidwa ndi zimene adachita. Mukadzaona makolo akukakamira kufuna kumalamulirabe banja la ana awo, mukadzaona anthu akukakamira kuti paudindo adachoka kumphakati nkufuna amayi aziyendetsabe, mukadzaona anthu ka ubambofumu adachoka nkumakakamira kuti aziyendetsabe, mudzadziwe kuti china chake sichidayende. Mukachita mbali yanu ngati Paulo, muzitha kunena kuti perekezeni. Anthu alira inde chifukwa chokukondani, anthu alira inde pokumbukira zanu zabwino, koma akulolani kuti muzipita. Kutilola uku kutha kukhala physically, kutilola uku kutha kukhala kuti munthu unadwala nthawi yayitali, Ambuye akuyitana, afuna ukapume. Ndaonapo maliro anthu amene akukondwerera, osati kukondwerera kuti wachokayo amachita zoyipa, kukondwerera kuti adagwira ntchito yabwino, Mulungu mlandireni mu ufumu wake. Pa misa yamaliro nkukhala chimwemwe, kukondwera ntchito zabwino zimene munthu adagwira. Paul akuti nkhope yanga simudzayionanso, yet the people, though filled with joy because of the separation, they are satisfied ndi zimene Paulo waphunzitsa. Inu ndine, ngati tizikakamirabe zinthu, ngati tizikakamirabe maudindo, ngati tizikakamirabe kukhala malo amodzimodzi, tingodziwa kuti china chake sitinakwaniritse mmoyo wathu. Komatu tisayiwale, Mlaliki adanena kuti zonse pasi pano zimachitika mu nthawi yake, pali nthawi yochita china chilichonse. Ndi adanena pali nthawi yobadwa, pali nthawi yomwalira, pali nthawi yobyala, pali nthawi yokolola, pali nthawi yakupha, pali nthawi yochiritsa, pali nthawi yogwetsa, pali nthawi yomanga, pali nthawi yomva chisoni, pali nthawi yachimwemwe, pali nthawi yokhala malo amodzi, pali nthawi yolekana. Mwina funso limene tingalifunse pamene Paulo akutitsazika, pamene Paulo akutsanzika mpingo wa ku Efeso, ndonena kuti ndili mu nthawi yanji ya moyo wanga? Mwina atu ena timachita za opposite. M'malo moti tizimanga, ife ndiye timagwetsa. M'malo moti tizigwetsa, ife ndiye timamanga. Muli pa banja, Mulungu adakupatsani nthawi yoyamba yoti mumange maubale kandi zibwenzi zanu, komanso idakwana nthawi yoti Mulungu adakulekanitsani. Chimene Mulungu alekanitsa, munthu asachilumikizitse pamodzi. Chimene Mulungu wachilumikizitsa, munthu asachilekanitse. Mwina ena muli pa banja, koma m'malo moti mukhale mu nthawi yomanga, nde muli mu nthawi yomwaza. Apa chibwezi, apa chibwezi, apa chibwezi. Tikuyenda mu nthawi yotani pa moyo wathu? Chilichonse chimachitika pa nthawi yake. Mu mzinda wa Efesosi, Paulo pamene akuchoka watisiyira malangizo asanu ofunikira amene ndiwabwereze pano. Paulo akunena kuti mudzisamale inu eni komanso musamale mpingo wa Ambuye. Akutionetsa kuti zinthu zimene zili pakati pathu si zathu. We are only stewards, we are only servants. Ndife matenanti chabe a ufumu wa Atate athu. Tiye tizisamale zinthuzo. Nde mukawerenga chapter 19 cha Ntchito za Atumwizo, Paulo makamaka mmawu amene tatchula tsiku la lero, watchulamo zinthu zisanu zimene tikuyenera tisamale kwambiri ngati Akhristu. Choyambirira, akukambamo carelessness. Tidzisamale tisakhale anthu amene tili careless. Alipo anthu ena, they are so careless. Tilipo anthu ena, we are so careless with our spiritual life, kukhala basi moyo otayirira, failing to stay awake, kungokhala basi ngati kuti dziweto basi. Iyayi, tanenatu kuti sitidzakhalapo for good. Tisakhala anthu otayirira, tizikumbukira ndi pa msasa chabe pa. So Paulo akukamba kuti tisakhale moyo otayirira. Ambiri Chikhristu chikutivuta, mabanja akutivuta, unsembe ukutivuta, kungokhala moyo otayirira nkumachita kunyadira, ine ndafa kale. Ayi, osakhala moyo otayirira. Chachiwiri, akukamba shallowness, kuti kukhala munthu osazika mizu. Kutayirira kwina kumabwera chifukwa kuti sitidazike mizu. Ndeno chiphunzirireni tili tonse tili ndi zaka 7, 6, 8, basi takula pano tili ndi zaka 30, 40, sitiwerengakonso mabuku ena azauzimu kapena maphunzitso ena azauzimu, timasemina, timibindikiro, sitikapo khama pa mapemphero athu, sitikapo khama pa moyo wauzimu. Mapeto ake, akangobwera ena ndi ziphunzitso zabodza, timatepatepa. Ena mpaka adasiya mpingo, ena adasiya kudzikhulupirira, ena adapsa mtima. Shallowness imabwera pamene sindikuyikirako khama pa moyo wanga. Kenaka Paulo akukamba za covetousness, mtima ofuna kudziunjikira zambiri, osati zinthuzo ndilibe, koma mtima ungofuna ndikhale nazo, ndikhale nazo, ndikhale nazo. Mwinatu Akhristu lero chikuononga moyo wathu china ndi chimenechi. We are failing to share the little resources that we have at our disposal chifukwa chonena kuti ndifuna ndidziunjikire. Izi zikugwirizananso ndi mfundo yofuna kukhala nazo zambiri, selfishness. Kenaka watchula mfundo ina yofunikira: tidzisamala bwino bwanji posakhala anthu aulesi, laziness. Alipo anthu ena ku church amapita pamene afunira. Nthawi ina ndinapita ku barbershop kumameta, napeza achinyamata nkumakambirana: "Amwene, chaka chino ndayesetsa amwene, pofika mwezi uno ku church ndapitako katatu. Ndayesetsa." Zona, from January to May ngakambe kuti ku church wayesetsa kungopitapo katatu chabe? Laziness. Kuti tipemphere apa, so lazy. Komatu timaonera mipira, ngakhale itakhala mipira yotsogozana 4 masana, tikuonera wa BB ndi Wanderers, BB ndi Silver, tichoka kumene kuja Man U, Arsenal, Chelsea, Liverpool, Madrid, Barcelona. Izitakhala tsiku limodzi timaonerera zonsezija, mipira jankutha nkoyambanso ma highlights. Kuonera mpira si tchimo, komano sometimes zisamapange override moyo wathu amapemphero. Tapempha Ambuye kuti pamene Paulo akutsanzikana ndi Akhristu aku Ephesus, tizindikire kuti sitidzakhala pansi pano amuyaya. Every good thing must come to an end. Chofunikira, pamene tili ndi moyo, pamene tikuchikhala chikhristu chathu, we should live it to the best of our abilities, so that tsiku lina likadzakwana, nyengo yathu yochoka pansi pano ikadzakwana, tisadzakhale so bitter, tisadzakhale with so many regrets kuti ineyo izi nkadapanga, izi nkadapanga, izi nkadapanga. Ayi. Ndimatchula mobwerezabwereza chitsanzo cha Charles Borromeo era kuti akukambirana nkhani ya imfa ndi anzake. Ndiyeyo Charles adawafunsa anzake kuti, "Kodi Yesu atati akutengani in the next hour, mungachite chani?" Ndi akuti anthu aja amanena kuti, "Ine ndithu kalapa, ine ndithu gawa chuma changa, ine ndithu walipiliratu fees ana anga zaka 10." Nde Charles anati, "Ah, good and fine." Iwo atamufunsa kuti, "Iwe Charles, ungatani?" Charles Borromeo era ananena kuti, "Ine nditha kupitiliza zimene ndikupanga." In other words, Charles was satisfied ndi zimene anapanga m'moyo mwake. Tiyeni tipatsidwa ntchito, tiyeni tikalalikira mthenga, tiulalike ngati kuti ndi tsiku lomaliza. Tikapatsidwa ntchito, tiyigwire ngati ndi tsiku lomaliza. Tikati titumikire banja, tilitumikire ngati ndi tsiku lomaliza. You never know, mwinadi tidzakhala tsiku lomaliza. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.